Momanyi. Mbia mano murikaito Mildred Momanyi ase oroboti ururekiranu aba bisabanene kurwase serikali ya kaunti ya Kisii nigo bagenderete gwikira abananchi be kaunti ya Kisii na nene koigwa ebirengerere byabo kwatikana libaganitie abega kwa wari bagaritangani asensemo ya magendero litkodia rero murobere nigo korekana asensemo ya Musocho ebunge ya South Mogrango ose bunge ya South Mogrango awase ose awase getamkirekyo kyaberege ko kerona bange na komwa kera umugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati ngambia mono ase ugochakia omurobere yomuriketo ndemo Stephen ase robot yoru. Serikali ya kaunti ya Kisii nigo yachakire bikaro imechi sub county au chie county ase ganga yokonyore birengerero byabamenyi asa magani ya magendero baganetie. Rero igetorese omochio Musocho ese tware kumirana n'abamenyi b'ekingwango kya Kitutu kya South neganga yogoterera ebirengerero byabo egere bikigoso aise emerobelyo ya serikali egere emibango ya serikali nekorosi gukora magendereso mwako gocha mheshimiwa gavana ito Simbarati igabegete amaoni yo mwananchi katikati isobora ibwaya gocha koene kinga amagendera gocha gokorekana in the next 5 years twanya gambira muna abananchi erinde to make sure nga kende ebintu to ko priority ebintu biri taito muna abananchi ente tangana lingi wakera mugabana ito Simbarati kumwakera mbiyamano ase ko make sure nga igente gekorukunga public participation kiachira so mwananchi erindo mwananchi anyora arego chora magenderari agocha gokorera ensemo ya Musocho nigamenyi beso kibasangana ababisa korwo bisio mugavana ase bagokera okoegwa libagari eliogi yabo koigwekana ento kende kya gatatu no gwakera abananchi nga biyamono asugocha emorogerio yo public participation ndoche bono twa egento public participation egento kerase kere a constitution right yo mwananchi ande ndoche abananchi baimokire elinda magendera nyareko kubwatansa se county ya Kisii magana ngere korrekana bya kabisa se county aitota enkora buritangani tugatoka musabira nga kagenda gakora ki program yekiga a implement na ende myaka etane gocha togendere kona komorengere county manayanda tinebikarebi na anda abananchi barura maoni buya na anda abananchi bagokire sana ne serikali yenya esoko beke birengerero byabese mibango yae egere serikali tekore mibango ya magendero bila kusingatia maoni ya wananchi tuiseko endraiga nabo turakora ibintu biri abananchi batagete egere batware ownership barende no energy project y'ichinchi osalibwa serikali nigo yasabirwe gutwara obokorerio boikiranu obo buraikirania magani y'abamenyi na guciremeroberi ya magenderero ase chi sector ao kelo mwananchi nabwateribaga ekera mangana ya magenderero agukwana echorere gento keria tagete yani according to the priority nkia tagete kerike mochandete mono ande twairuri bagari ya mono na bari barenge kora mangana aya batworokerera biya kabisa abananchi bagokire ndoche nga emo gutana ogenderete biya kabisa na yene re serikali bana batogutaka twanyore serikali kerego twaribaga yani tutochorete serikali na kerego chigotokorera magendera tiga magendera ari aike tunyachore tunyaoni abaya itu tadi gento kirikego chagio kago twanyora nga kiaruturugo ngapaga twama kubuli kine kiabo kuripoteria Ndizi TV korwa sensemo ya Musocho ebunge ya Kitutu chache South Edietariane Ndemo Stephen.